kia UPA Nyambega Gisesa nigo amwegerere umusike Fred Matiang'i asekwana ya yenga nigaguche komwoko boko umubunge okitutu masaba Cliff Gisairo egento kiaretire liberera asaba rwanire libande nigo Gisesa mentere gotebanga enkwana ya Matiang'i ase amatanga ritukore Ijumaa ensemo ye ward yerigoma myakitutu masaba eiki yaeta nigo yare nekerenga yokoba abarayi use yokoralia abarayi baria barayi bagutara monere ase sabari yokoriye kerugo kyo barayi bwense asereta ngoro ku Nyambega Gisesa umwe MCA bwe ward ya Rigoma na ndimo maido mujumbe obogitutu umweshimiwa Clive Mbane Gisairo nwakorwa se ward ya Rigoma njene vota yae nerene vota yane na ndimo maite umuske Gisairo nabaske bari umusko nyonga nabaske bande nabaske bari berure ko bwatesia umuske Matiang'i kobori obo president because there is nothing wrong no muske Matiang'i kutaka wazo shit no muntata gete igonje ntebe nga ekera abantu bahansire ko criticize umuske Gisairo umusko mojumbone igasia gokora mbuya mono na nda mangana ari akwanete umuske Matiang'i akwanete ritkoliri na bara bere taken out of context lakini umuske Matiang'i atebete abaske bari bakomugwaza zisori Kenya ne ntambe gwikaende kire region ya Kenya no njingora ataratore nere umuske Gisairo ngo tarare nere umusko nyonga ngo tarare nere umuske Machogu umuske ke musina abandi tana banya orambo time yugo tara na ribara campaign Kenya nenene bono nganje cha person ya UPA abantu ba United Opposition ngo ikeranatora agreement tataza United Opposition yonspi tojo kufile candidate ya mo ari Nsiongo to file candidate ende Kerenyo na to file candidate ende Nsiongo na ndento ruete mono twegure nga rit korea mambi na mambiende abantu baba Kenya kwanza baba the plan yo wanza kwa abantu chibese igase mawa award na asenyama ya award tote abantu ito inu kari chibese lakini mumanye mwake kura ino asomuske Matiang'i ase bawo gutwara chi meeting mambi bawo gutwara chi meeting mawawa na nyamaya bade to bade by election ya Nsiongo totore by election ya Kerenyo na totore by election ya nyamaya tote bya bantu murangiro njira murarangiru inu kari abese lakini mumanye mwake chikura cheino buya asobo mu kusibure.